For di djamars 29 di maart, gasolin lo subi ku 16 sèn i gas oil ku 36 sèn. Doñonan di pomp di gasolin ta spera ku awanochi hopi hende ta bin. Nos a papia ku presidente di Asogas, Hubert Raper. Nos a puntra señor Raper si e ta prepará pa un kandidat di kliente grandi na su pompnan. Sigur, sigur nos ta verwagt esei. Nos ta verwagt ku E subida di prijs, e subida di prijs, un subida di prijs bastante formal. Dus ta comprendibel cu e clientenan lo trata na tank away. Unico cos ta cu ya nos ta haciendo nos best pa nos tin stock. Ami mes tin diferente pomp di gasolin cu a stock out pa motibo di e demanda grandi, no? Y ya, Curoil tambe ta hopi druk bezig pa trata na abastece tur e pompnan. Dus e ta, ya, e ta un poco druk awe, un poco druk, un poco dificil awe, si. Te caminda cu nos tin stock, te caminda cu e pomp di gasolina tin stock, nos lo por bende sigur sin ningun problema. Y kiko... E problema ta cu laga nos bisa ora bo run out of stock, no? Ami tin cierto pòmp di gasolina cu cu a run off cu a run out of stock den momento aki y nos ta wardando Curoil bolbe entrega. Ah, wel, mi ta comprende. Pero ya, nos tin cu comprende pa nan tambe, nan tambe tin den hopi druk pasobra Ta tur pòmp di gasolin awe lo ta sumamente druk. Sí, mi ta komprendé. I kiko meneer ta verwacht pa e próksimo dianan? Meneer ta verwacht ku pa e próksimo dianan lo bende ménos gasolin? Sí, mi ta kere ku sí, pasobra mayoria di nos klientenan ta kustumbrá di kumpra vaste bedrag, fixed amount. Keme por ehemplo nan ta kustumá di kumpra 25 florin di gasolin, 50 florin di gasolin, 75 florin di gasolin. Anto esei ta bai resultá den ménos liter. Dus ya, nos ta verwagt ku ku e subida drástiko aki lo afektá nos e negoshi di pòmp di gasolin sigur sigur severamente. Sí. I, i meneer ta wak e, e desaroyonan mundialmente, meneer ta uh, spera uh, ku e prijs ta subi, lo subi mas den e próximo tempo of no? Ja, si nos wak e desaroyonan mundial, e desaroyonan mundial ta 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 ta, ta hopi dependiendo di uh, ja, lokual ku ta sosode ku e E guera na Ucrania. Sí. E guera na Ucrania tin un influencia masha grandi mes riba supply di di ya di hopi producto y entre otro fuel. Sí. Mescos tin influencia grandi riba por ehemplo trigo. Sí. Men ta hopi cosnan commodities E e guera tin influencia grandi riba dje. Anto, ya, ta depende eur tambe na, por ehemplo, un un OPEC, con un OPEC ta bay reacciona riba esey. Sí. E men si nan ta bay, como ta bisa, expande produccion, aumenta produccion, of cu nan ta laga e produccion keda asina. Sí. Y, ya. Di nan banda tambe mi ta imagina mi ku nan ta nan nan ta pone produkshon na tal manera ku por maksimalisá e preis. Mi ta komprondé. Dus e ta un situashon bastante bastante kompliká. Sí, e ta kompliká i nos lo vigilá e situashon. Te ainda tin sufisiente gasolin na Kòrsou i úniko kos ku e ta bira mas karu mañan. Pero hende no mester worry tocante e cantidad di gasolina na Corsou, no? No, no, no. Mi no ta kere cu esey ta e problema. Mi ta kere cu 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 Curoil sa bon con nan ta maneha e voorraadnan di gasolina aki na Corsou. Pero, ya, unico cos cu nos lo por verwacht ta aumento di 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 prijs. Anto esei ni Curoil ni nos, nos niun no tin influencia riba esei. Mi ta comprende. Bon, masha danki pa e entrevista y exito pa awe. Masha danki semper na orde.